Laa'in xMaria Fernanda, wank kaalaju hab' we. Laa'in aj Karcha, xteepal Alta Verapaz. A'in jun na'ajej nujenaq chi k'iche' b'ar wi' xiikil li choql ut naxjunaji rib' rik'in li nima' Kaab'on. Jun reheb' li ch'a'ajkilal nawil sa' xyu'ameb' li saaj ixq a'an li kanaak sa' yu'am sa' li saajilal. Wank li maajelal chirix li aatinob'aal ut li k'ame'k sa' saajilal. Ma ok aawe chi ile'k rik'in laj b'anonel jo' nakinye aawe? Tento tat-ile'q. Us, numen anaqwan jo'kan us naq tatril laj b'anonel. Chasumehaq jo' chank ru li esil naxk'e laj b'anonel. Chirix li yajel aaweek'ahom malaj aak'ulum xb'anb'al. Chasumehaq rik'in li aatin jo'kan malaj rik'in li aatin ink'a'. Chan ru reetalil laakik'el? Paayil ru kik'el, malaj a'an O positivo. Li k'anjelob'aal a'in na'oksiman xb'aan li ch'a'ajkilal natawman rik'ineb' li saaj ixq naq nake'wulak sa' li b'aneb'aal ink'a' ab'inb'ileb' sa' li raatinob'aaleb'. A'in li majelal wank naq ink'a' nake'raj xik sa'eb' li b'aneb'aal. Qayalaq qaq'e naq ink'a' raj chik twanq li ch'a'ajkilal a'in rik'in li xmuxb'aleb' re naq ink'a' chik twanq li kanaak sa' yu'am jo' wi' eb' saaj ixqa'al. Naxqak'e qach'ool xb'aanunkil li k'anjelob'aal a'in sa' komonil, roq ruq' awa'b'ejilal nak'anjelak chirix kawilal ut rik'in xtenq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal. Xsik'b'al xb'ehil re naq li saaj ixq te'aatinaq sa' li b'aneb'aal sa' raatinob'aaleb'. A'in jun li tenq' re naq li saaj poyanam ink'a' te'xtaw xmajelal sa' roksinkil li raatinob'aaleb'. Sa' xhoonalil naq nake'wulak sa' li b'anleb'aal. Chi jo'kan oxloq' inyu'am. Us wi li k'anjelob'aal a'in twulaq sa' eb' li tenamit junjunq.